Scaldamento Questa è proprio la sua zona, gli piace e basta Ci ha creato il sentiero La sua zona, la sua zona, la sua zona La sua zona, la sua zona, la sua zona La sua zona, la sua zona, la sua zona La sua zona, la sua zona La sua zona La sua zona, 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 la sua zona La sua zona La sua zona, la sua zona La sua zona, la sua zona La sua zona, la sua zona La sua zona La sua zona, la sua zona La sua zona, la sua zona La sua zona La sua zona